И благите, колко ти кажем, айде опущаме. Малко ќе имаме тук напред на кај портот. За да не се залепи на кутите. Окей, може по-зелено. Са запаливали ли това, да? Аха. Не, айде, не. Трябва да се удрам бързо. Избега. Друг палят. Дай тате, други. Пускар. Бързо е това, после джаба. Абе, айде се чине. Ма изгоре. Айде, сега ќе запалим. Сега име на край вратата. To mi treba oko da je ko sveća da se zapali. Я, ма изгоре. Дебе, Васе, типа. Ти пръдно ми ще видиш. Kome, zemi ti drži, ti zapali ga. Горе. Горе, още Васо. Това не е нищо на Ne, ja ću da zamodi ti zapali. Че е малко, знаеш ли? Я, още Горе. малко. Горе! Горе. Dobro. Ай, ой ми сега на край Не, портата. чекай, нека се надуваш. Ма изгоре. Pa gore dva, prstite. Не, кама изгоре. Май. Ne znam ti ja držam. Ау. Ой, чу. Ти си изгоре, Шацки изгоре. Ай, Оди на... ой на там. На край портата. Полека, ама полека. Ай, пуштай полека ти, пуштай го ти. Пуштай го. Пуштай. Не оде да надуваш. Пускар, ти се запаля. Не одеш, Ne teče, viš da... не е доволно напълно. Я па почекай, ки Ай, си държи го напълна тук още. долу. Пуштай. Ай, пуштай. Чекай, да. Ама Шацки се закача Ne, то. samo to Pušti. ti se digne. Пушти, пази. Пушти. Странично. Пази. Горе на жицата. Декай тази. Ел на Ваки. Пушти го. Ай сега пушти го. Е, сега в жицата кути. Ne, ки одеш. Ne, to mi se Имаш zove... ли сега? Снима. To mi se zove žica tu. О, браво. Dobro, сега uspе. Браво, Dobro. супер е. Доста не са дерева. Сега uspе, dobro. I koliko ono vreme je gore? To je... Дека не е сгорите. Pa to je, mislim, koliko ima. Шофа ти впрати снимката. О,